Bien, porque ya saben, los que se portan mal, al ratito vienen los policías, se lo lleva al bote, compadre, y ya sabe que por allá la entrada es gratis, pero la salida 1000 pesitos nomás, así que recuérdese por allá y que se porte bien por ahí, porque estamos en fiesta, estamos de fiesta familiar. ¡Vámonos! ¡Suéltale, primo! Continuamos, esperemos que la pase bonito. Una canción de las viejitas, primo, por allá para que la goce súper por ahí, primo, por allá, gente bailadoras, esperemos que la goce súper por allá, esperemos que la pase súper por ahí. ¡Vámonos! Sale, vamos a continuar con algo, una canción bonita por allá, compadre, por allá los amigos que se acompañan. A ver, la gente bailadoras y bailadores, se vale bailar, se vale llorar y se vale tomar. ¡Órale! Pues amigos, chile gana, compadre. Vámonos pues por allá, chupando bonito. Acabe ese cartoncito, compadre, y deje la botella por allá, porque por acá los señores mayordomos se encuentran por acá un poquito cansados, que no tiene tiempo por ahí para botar las botellas, pero acomoden las botellas por ahí y vamos a traer otra, compadre. Ya saben, pues ya tenemos cartoncito para usted. Pero acábela por allá, con calma, cábela, invite a la gente, invite a los amigos, compadres, parientes. Ya sabe, para eso estamos. ¡Échale gana, primo! Hay música para todos ustedes, para que pasen a bailar. A las 11 de la noche se acaba todos.
Diviértanse bonito porque ya los últimos minutitos van a querer bailar, van a empezar a pagar tiempos extra y van a empezar a discutir por ahí con los señores comandantes, a la seguridad. Y ya sabe que a la seguridad se respeta por ahí, ya sabes, por ahí mis amigos, compadres, parientes, ya sabe, porque la seguridad es importante, ya sabe, por acá ya vienen en caminos, ya que ya vienen por allá los señores comandantes a acompañarnos para que ni uno de ustedes no le pase nada por allá. Seguro que sí. Vámonos, compadre, la familia González, échale primo, la familia Reyes, seguro que sí, por allá mi gente bonita, espero que la pase bonito, la familia Perea, órale primo. ¿Cómo se baila? Pues se baila con los pies, por allá para mi amigo Amador Cruz, por allá la familia, por allá Vega, sale, esta que dice así. Oaxaca, Guerrero, California. Sale para allá mi gente bonita, continuamos, para allá, saludazo, para todos mis amigos que nos acompañan, para allá, para el tío Pedro, para toda la familia, para allá la familia Ramírez, seguro que sí, para allá el señor Apolonio Vázquez, vámonos pues con los saludos y más música, para allá para todos los señores, la familia González, la familia Cruz, Espinosa, seguro que sí, ponte saludazo, la familia Reyes, para allá, seguimos adelante, para allá la familia Cruz, échale primo, porque el tiempo se va. A ver la señora cocinera que se encuentra por allá frente, cordial saludos.